Awe nos ta presente pa reakshoná riba un petishon di nos bario i di e kuadro aki bo por mira ku den lokual ku ta e konekshon aki di e Kaya Grandi pa lokual ku ta skol di Santa Famia tabata tin diferente akumulashonnan di lokual ku ta mata ku ta difikultá e tráfiko di kual ku nos hóbennan no por a pasa riba e kaminda aki pa nan yega skol mainta. Esaki ta ta krea un difikultat, ta ta krea pa nan un molèster i nos tabata kinan awe presente. Nos a duna e instrukshon den bon kolaborashon tambe ku Bureau City Inspector ku a kolaborá hopi bon ku nos, e ploegennan tambe a kolaborá hopi bon ku nos, ku nos por hasi esaki posibel, hasi e trabou di limpiesa, pa por wak ku e kaminda ta asesibel, nos hóbennan ku ta bin skol tur mainta ku por pasa atrabes di e brùg, pasa atrabes di akinan e kaminda aki pa nan yega skol ku ta Santa Famia i esaki ta parti di lokual ku ta karakterisá nos gobernashon, goberno presente, proaktivo i presente den nos komunidat. E parti grei ta ku e reakshon a bin mesora i no tarda ni dias pa tuma akshon. E ta pidi haña mesora, esaki ta manera drive thru, lokual ku pa nos ta importante ta ku na momento ku lokual ku nos bario di Pos Chiquito hasi un apelashon ariba nan minister manera nan a bisa, nan minister ta presente pa duna oido i tambe reakshoná ariba lokual ku ta e preokupashonnan den bario. Tin diferente retonan i nos tin oido pa esakinan. Esaki ta lokual ku ta karakterisá nos gobernashon, sigur konektá ku pueblo, den pueblo i manera nos ta indiká, di pueblo pa pueblo i den e kuadro aki nos dushi bario di Pos Chikito meresé lokual ku ta mihó i nos ta ei presente pa esaki. Esaki tambe ta duna nos un oportunidat, nos sa ku den bario tambe pero den tur bario na Aruba un di e preokupashonnan mas grandi ku tin ku ta eksistí ta lokual ku ta e akumulashon di desperdisio, problema ku limpiesa, posibilidat pa nan deshasí di nan sushi i den e kuadro aki gabinete avp Futuro i sigur Prome Minister Eman a reintrodusí e konsepto di baki den bario i e ta duna nos sumo plaser ku nos por anunsiá ku Pos Chikito lo ta E riba 27 di sèptèmber lo ta e anfitrion di e konsepto di Baki den Bario. Esaki ta indiká ku pa nos bario, pa Pos Chikito, dia 27 di sèptèmber ta bai tin e oportunidat pa bo por deshasí di bo sushi, di bo desperdicio. Ta bai tin bakinan asesibel, gratis, pa por deshasí di desperdicio. I e konsepto di Baki den Bario lo ta den Pos Chikito 27 di sèptèmber, lokual ku ta parti logístika ainda mester bai ora determiná. Pero di nos banda, una bes mas konektá ku pueblo, nos ta sinti ku tin e nesesidat pa motibu di e maneho di e gobièrnu anterior a bira hopi difísil pa bo por deshasí di bo desperdisio. Komo gobièrnu bo tin ku hasi disponibel oportunidatnan manera e konsepto di baki den bario pa bo duna bo siudadanonan sigur e bario un oportunidat tambe pa deshasí di nan sushi. I 27 di sèptèmber esaki lo ta den e bario di Pos Chikito. Nos ta sumamente kontentu di komuniká esaki.